pia mai along nang kicing rumdun nang kacing rumdun atum doan akai kapan nang kirap munji pansi tuning di pono Rengma Dimasa Karbi Garo Karbi Siam Rong abasa pia mai atiri pia mai kising pon lake 15 February thang atiku si seng pon hai kilo lake arong tin lasai iklem atumhan ringlong rong abasa pia mai long atiri pia mai long secretary lo sampi reng patiling pi kapuke president sampi basapi ropi kapuke advisor lo sampi lili jerampi pini lili tung rong basapi amai kapadukon alam ke lapuke lo kitengsi lake rong isi apai mate basapi atum kiklem ponji aputha akam alam si kacingwai kithamji swarlo atum kisung kiduk along kachirap dun nangji aparman lasonsi klem ponji kiduk kisung lang ponji kusi jadi tu cekan pondo mang pondo langsung si suarlo atum apan kaculang rem lapen arta ke kompen kinan isu kn atum akan ketan kapari dun lapen suarlo asong amen pen kiseng lahai atung ke rong along ame suarlo meeting along mane daya reng habut sita me nilitum apana par duji pin pen ke en edet ji pansi lal alang litum apanta so that pen pachini ponlo nilitum apana par duji aprang ke alam litumta lahai daya reng ke enom lelo nona bang ke nilitum rong abasa ifan na par de pen apit si ajat sita me rong abasa pi inside kija ajat kisum mate kiduk sita me Autonomous Council afan sitame Chuningri Pontulo Rong abasa pietum kapatir tang asong mate atiripi along kacerap dunje fansi Autonomous Council afanta nang kerap dunje fansi Chuningri lo